Eqqakkanik ikuallaaviit avatangiisinut mingutsitsisut aaqqiissuteqarfiginiarneqalernerat Kommune Kujallermi qinikkat nuannaarutigaat. Qujanaqaaq, taamaasilluni aamma Kommune Kujallermi pilersaarutigut tassani ataqatigiissaarlugu aallartinneqarnissaat piviusunngorlugu. Tassa imaappoq maannakkut ikuallaaveqarnikkut aamma eqqaaviit, eqqakkallu katersorneqarneranni ajornartorsiutigisagut taamaasilluni aamma tikilluatsinneqarnissaa aamma massakkut piviusunngortussanngorlugu. Nunatsinni illoqarfinni anginerni arfiniliusuni ikuallaavinni ajornartorsiutit misissuiffigineqareerpata teknikkikkut atortorissaarutit iluarsartuunneqarnissaat pilersaarutaavoq. Hver gang så vokser miljøsvineriet. Qaqortumi ikuallaaviup ikuallatassanik sequtserutaata taarserneqarnissaa Naalakkersuisut aamma aningaasaliissuteqarfigaat. Aaqqinneqavinnissaali utaqqigallartariaqassaaq. Aamma suli angerlagallassuup aamma immaqa ukioq manna pinavianngilaq. Siunissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ikuallaavinni ajornartorsiutaasartut qaangereertorneqalernissaat neriuutigineqarpoq. Teknikkeqarnermut kusanartaasuuvoq sapinngisatsinnik annikinnerpaamik misissuisarnerullu kinissaa suliassavarput kisianni tassa maannakkut pilersaarutit ukua piviusunngortussat annertoorujussuarmik sunniuteqassapput.